Hanayarsung longtrai ni eklibo thungnuk no tui salaikya. Hingke faide chung tabuk kisa bisingo habui nailiyano. Bijoi Deborma bai suijak longtrai ni eklibo koklop no ruksaui suikurung Nandakumar Deborma longtrai ni eklibo mungoi thungnuk no suikha. Aboni bagui saimano longtrai ni eklibo thungnugo Bijoi Deborma ni o koklop ni uansukmung kuthuk huijak tongo. Chwng thungnuk khuloka hingke puilano nugo Bijoi Deborma ni koklop. Koklopo chung nugo Arjun no wngna riklak chithupang phang nwng nanghor nokha kongoi thangkano Arjun ni khorok. Hingke kok butang no ruksaui naikhe sawui mano o thungnuk Mahabharata ni kothoma no naharwui kokthai ni koina gathi bai borok rok ni bisingo uansukmung kuthuk riui suijak. Kok butango Arjun hinmani wngkha baduk khungkurung tei chithupang phang hinmani wngkha borok bosong ni kothoma. Chithupang phang ni kuchuk theng theng bosok kwrui jephru Arjun ni slai phano eklibo baduk khungkurung wngui bachakhe salsa kebungmung wngui bachanai. Tamoni hinkhe Arjun songhai kuchuk berem ni borok rok kulukjak bosong ni faising naharmung kwrui. Bahai khe suklugui chithupang hai khe kuchugo kachanani abono borok ni naharmung. Thungnugo nugo eklibo mungoi khoroksa chwrai bahai khe swrungna muchungjakmani phiyaba bini rungmari tui kuplai wngma nwgui bono bahai khe phaikrubui maan abosi chaitokmung nukjago. Aro eklibo hinmani longtrai o tongnai borok rok bai surchaui phunukna naikha. Longtrai hatai ni chwrai rok kwtal jora ni tongmung chamung no rwktharwi swrungna muchungjago. Phiyaba o borok rok no swrungna eba save rwjakya. O borok rok no swrungna save rwjakya rungmani no kasukmani phunukna thangthani eklibo ni yasimabura guru Dakshina ruma no phunukna naikha. Suinai Nandakumar Deborma kuthuk uansukmung riui no thungnuk no suikana hinui ang kha kai o. Tamoni bagui hinkhe longtrai hachwk o tongnai eklibo no surchaui chini hasteo tongnai bebak chini borok rok ni langmani kothoma no tui no aro eklibo ni bisingtwi phunugui rwkha. Chini hachwk o tongnai borok rok niji rungmari no phunukna thangkha hinkhe bono kasui rwnai kwbangma tongo. Abo haino oro longtrai ni eklibo thungnugo eklibo ni yasimabura tlangwi thangmani bini rungmari no segui najakmani abotui khe phunugui suinai sanani naikha.